khajani takokte buhuk song ang tongo modu debrma norok nai tongo laibuma tv tini ang ojga phaisok mani hingkangke sing takarjola jompoi laisulamani a lamao khoroksa borok no makhagui tongmani nukmani goi tamgoi bo dili dili asugui tong obono nugui ne ang bo bahike ma tong bo no ang bini khobor sungkha sungman pore boni serai phangchini simeno bini ya khamya boni ya kung mosolia sing sujako okdaman kamono kokmano saimano saimeya boni khobor ko angoro tise sungpamen pore saiman ka kokmaya bo kahamki himaya ya groksia ma jak ya khongsia ma jak kuno solimeya bo makhagi ma solibo gangke ang bono wansungman ki bo bahike ma tong bahike ma sa obono ang khusnanan bagai phaimani tai norok no phunungnan bagai phaimani sing sak kaham rok yakung yak kaham rok emne khe tangai sanai business khainai chakri khainai rok no sing kengai mani nok mani masaya manenge thik moti mangso masaya thik moti mai masaya nei sajak makhna mani hege sing kaham rok sa se kengai tong gangke obutui borok tangai me tui me ya makhu tongnai lama lamao makhagi tongnai himi tongnai oborok bahake ma tong oborok no busing je ta yakung yak kaham rok khel khane nangmani hai ma tong oba hai bukha kai nang bo bai tini kereng phaikya bono bumung sungna rok kuno সম্ভব liya jate bini chehra simang norok no phungui manche nai bo kok bo saimiya sana thangangke bina amak tongo angka bin dara khoroksa tongo bina ama saksori hamya bin babu khe thui thangka 3 bosor aba haikai tongkha angka boni botam khe ma tong ba ke masa sarkar subida dama nok kahamo da ma tong obo nanya phaimanchi angke sing bono chubana bagai nai chini ya kaham tongnai rok bodo tangai ti meya kaham masa ya kaham ma tong yani bagai sing phati ning changma jaga sing phati sa boni bagai oma hai borok ni bagai je jaga malayo aba haike sing sar layen khana layen sing sar tongsak sing kaisa chuba lainai par khlaile omtui borok bai sing gana khe tong layen neiche ang norok no borok no phungna phaimani ang bini bagai tini da ang puila phaidrok kono tubulia just kisa suti phaisio khati rok bosa dasa saya botam jinisa aborok ti phaikya abo sub sungjai ko ba ang bori si phali chajakman ba ani kuno kre norok baksa sawano tamo pai kobiya tamo rangriya aba hairok sungo tamo manirok riya emne ang bo tangai chajaknai kuno ang phalmani 150 rok aba hairna musung tongphana ani aba hai chukmani krikho ambagai ang tini je sana tongmanan 20-30 taka ang je kotui samane abang tini sali abo bini bantang situng obai khlaino ang dui phati maisa ma jaga phati sa amti borok ni bagai khati lain ter lain je jaga nugo norok borok bai phai kreng phaina musung khangke borok no chubana musungui tongkhangke borok bai malanya musungui tongkhangke angoro phone number ri rewana ke norok jodi chubana musungui tongkha borok no tikisa kahama tongthung ka tikisa kahama sa thung salsapan kahama sa thung salsapan borok nukhung kahama ma tongthung no kahama thia sini sikang singsara joton thini ba ke sing subalaena norok jodi chubana musungui tongkhangke o number o bank account jago norok bono roi subai manai borok ni mobile number talawar jakha 6009039065 Robi Soron Deborma